Hagup sa CCTV footage na ini sa Purok 3 San Lorenzo, Tabaco City, alas 9 kaining Martes ang pag-overtakean sarong motorsiklo sa sarong truck, sundo sa magdordiretso ini sa ibong na linya, kung saan padangadang man ang sarong kotse na nauli sa salpukan. Gadan sa insidenteng ini ang motorcycle rider na si alias Bobby, 32 anyos, may agom as residente kang barangay Sugod, Bakakay, Albay, na ipigdara pa man sa Siga Memorial Hospital, as inipigbalyo sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Alagad binawian man sa naninbuhay, mantang pigbubulong. Basado sa impormasyon, halit sa Tabaco City ang motorsiklo asing pasiring kuta sa Malilipot, mantang haling Bakakay pasiring mangkuta ang kotse sa Tabaco. Ini po nga driver ni Suzuki. Ako nga yung sir din siguro sa CCTV footage mo. No? Yung driver ka nga Suzuki was traversing yung haling Tabaco going Malilipot. So, lumabas na nasusundan niyang truck, bigla siyang nag-overtake. Without knowing na may sabat siya. Ayun na po, sa Honda Civic. So, bigla po siya nga sinalpok naman sa bumper ka Honda Civic. Pigbisto man ang driver kan kotse na si alias Simeon, 39 anyos, may agom asin residente kan barangay 7 Poblasyon, Bakakay, Albay, na maswerteng dai manalugadan sa insidente, magin ang kaibanan kaini. Sigon sa PNP, nagkaariglo na ang pamilyang nabayan kang rider asin ang driver kan nakabanggaan na kotse. Nagkikuan po sila ng initial agreement sa both parties. Liwat naman na nagtuunin pagirumduman ng otoridad sa mga motorista na maging maigmat sa pagmamaneho, ngani makaiwas sa diskwido. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.